Salam olahraga. Kembali lagi di channel Arsport. Arsport channel olahraga untuk kita semua. Jangan lupa dengan like, komen dan subscribe. Mari kita simak video ini. Berikut pembagian pot Piala Asia Qatar 2023. Pot 1, Iran ranking 21, Jepang ranking 23, Korsel ranking 29, Australia ranking 42, Arab Saudi ranking 49, dan Qatar ranking 51. Sementara pot 2, Unit Emirat Arab ranking 68, Irak ranking 72, Oman ranking 75, Cina ranking 77, Suriah ranking 88, dan Vietnam ranking 96. Pot 3, Lebanon ranking 97, Uzbekistan ranking 83, Bahrain ranking 89, Yordania ranking 91, Kyrgyzstan ranking 95, dan Palestina ranking 100. Sementara pot 4, India ranking 106, Thailand ranking 111, Tajikistan ranking 114, Hong Kong ranking 147, Malaysia ranking 154, dan Indonesia ranking 155. Berikut pembagian grup Piala Asia U20 Uzbekistan 2023. Di grup A, Uzbekistan, Indonesia, Irak, dan Syria. Di grup B, Qatar, Australia, Vietnam, dan Iran. Di grup C, Korea, Tajikistan, Jordan, dan Oman. Sementara di grup D, Arab Saudi, Jepang, Cina, dan Kyrgyzstan. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jika ada yang mau memberikan masukan, silahkan tulis di kolom komentar. Terima kasih.